ser dihun kiling pi la piani monduli lang miso Baptist Church la pian noni likihir dam je ahir Jerman la ke Jisu kahache Jisu kahache sumsi aphanjo lingkan pharo pen kamontri alamlo papun kapejau jisi wanglo bi wo phak avi pen artli nangnelo mithang avi pen si charkli detpo pi avi pen chotke pap pejok un elo kanchir et avi si nangpo lasi asai jogje ranam aser jang nangchelo ta baduta chini abang avedetlo athe chipi bihek pen si wanglo bi wo phak chainong hanjolo lata kangsampik jirlo aparlo lake ajata kalilo Jisu kahachi adimlo athe munit monor baduta chak abang avedetlo nang lita chak chedet kejo ning arlo chak nangji apodlo alang phan ke chak atum an kejo ning karong ning kangsam jut ut edetlo lasi nang ta peder depin pen chak thaho Jisu nang pahache thaho lanang ning arlo Jisu nang pahache thaho lanang ning arlo kardong